Silav bînerê televîzyona Badînan û guhdarê radyoya Badînan. Eva mû geşnê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê ja di vê xelekê de dê em behsa rolê wekîlên mîrên êziyan dikeyîn. Lê diyar e ku piştî wexerkirina Mîr Tehsîn Beg ku bo demê 75 salan mîriyatî li êziyan kirî û pişt berî demekî û bêjîn bitir ji saleka Mîr Tehsîn Beg wexera dawiyê kir Xwedê jê razî bitin, paşan kurê wî Mîr Hazim Tehsîn Beg wekû mîr hate destnîşankirin. Piştîngî Piştî destnîşankirina Mîr Hazim Tehsîn Beg çar wekîl hatine danan ku ev bo careyekê sîstemê mîriyatê de wekîl têne danan. Bo vî babetî şik me mêvandariya zor berêz wekîlê Mîrê Êzidiyan kiriye li Iraqê û cîhanê Mîr Şêrzad Faroq Beg. Mîr tu xêr hatî bo bernameyê Silam Birazer. Xêr hatin. Çawa xêr hatina we dikê. Mîr karê te çi ye wekîliya te yanî tu çi vê girêdayî wekû wekîlê Mîrê Êzidiyan? Ez wekî wekî Mîrî wekîlê wî me ku kar û barê komelatî ye. Karê we çi ye yanî wek komelatî hûn çi dikin? Komelatî û eşaîrî ye. Kar û barê eşaîrî pêkhatin û seredanin û Belê. Yani her arîşeke bêjin derekê hebetin nav eşairekê de hebetin bes eşîrê êzdiya yan jî hûn qarin gel eşîrê dî mesela bire misilman mesîhî hûn biçin wan arîşê wan çareser bikin gel wan pêşdar bin. Ê belê heka ew bit em qarin gel wan şikir rûnên ew bîn û şorê eşaîrî ev. Yani her tiştê girêdayî eşaîrî be hûn tiştê eşaîrî ve girêdayî em Hûn çend derkê yanî karê we pîn û çi dikin yani hûn pêk tînin hûn çi dikin yani derkê de. Ha îşev di çareser bit. Em dê muhawele em dê çin seredana hakim dê bikin û ew ê arîşe çareser bikin. Yani di arîşe mezin lê nêbin. Mezin ne. Belê Mîr diyar e ji destpêkirina te wekû wekîlî mîrî tu hatiye destnîşankirin we çi kar kiriye yani te çi bi xwe te çi kiriye? Ma ma karê dikirî weharê ku wekîlekî kar karê wî diyar em karê me eşaîrê komelatiya. Ez şolê xwe berradibim seredana nav êzî miletî û arî şekelkê derbitine dinek me malê û em pê berradibim. Yani tu seredana hindek ciha kiriye hikûmetê eşîrê diyet nêt êzidî. Belê. Kê derkê mesela tu çi kê derkê? Ma eşîrê ereba me xebat me duhokên Kurdan ew eşîra em seredanê hema dike. Êt hikûmetê? Êt hikûmetê ji belê. Çobûne kê? Berî fetra kê çobûne nik midî şerta zê mê Musil. Belê qay şerta. Û hingî çi rîsale we gehadê we çi diya bikehînî? Xwedê em ew çû te warî şekir nebîna Êzidiya û birayê me Şemer de çêbûbû. Em çûne qay şerta ve gotê wek harîkarî ke cemaetê me ew çar zêndanê de me harîkareke wan bû wek ew çar wan lê bit. Ew arîşe geşte kê derkê? Xwedê em niha şu em mutewassilîn ser salatê me û mustemirin gel eşaîre û em vê arîşê çareser bikin. Yani pêngavê duristî û çi havêjine pêngavek mesela çi pêngav havêtine ji bo çareserkirina vê arîşê da mezintir lê nêtin. Xwedê em em pêngavê tavêtî me em çareserekê bibîne vê arîşê çareser bit. Mestir nebit. Belê. Bijin ev Ayşe yani çi pêngav wiha ku de meztir lê netin yani wextê sal gel şemariya kir ve gel hikûmetê pirê hikûmetê we dibêtin yani çawa? Dema ema اتصال gel şemariya şikay û hikûmetê jî û عندك عشاير شو ما يتكلف كيف كر أو شو سر خطين القال ما إن شاء الله بلكي زوترين وقت أف شهر سربت. Yani hûn bijin karê we kiçkokirina her arîşekê heye. Belê. Yani arîşek meztir lê netin. Arîşe meztir nebet. Belê. Gelek cara behsa wê çendê tê kirin ku Mîr Şêrzad çalakê xwe mesela toret komelatî Facebookî wan belav nakatin. Yani xelkek nizan tu jî şor bikî. Gelek gazindaş te dikin ku dibêjin wekîlê mîrê rûniştiye. Bo çi tu wan karê xwe belav nake yani. Ez çalakê xwe dikim seredana dikim û arîşe bit û ew em hema ew bes ya Facebooka wan xwe nehendê. Yani bo çi tu wê bû nakê? Xwedê ma madem ew çi dibêjin em seredanê xwe dikin û eşayriya rûnên û em tê biçin bes ya Facebooka me ez neşir nakim. Yani bijîn tu bijî şolê tu dikey نب إعلامية نب كل دعاية وانا هك كي كاركي بكتن بلا بكتن بإعلام يا يا من بإعلام أو شو من أفضل كي أخو عالم حمون زانت أسكي موشا موج بريدة وإيش وقت رحمة بابي من ده وحمون بدناسن أري والله. بله. Tu ji karê xwe razî heta no te kirî ev karê te kirî. Ya jî tiştekî dî şêr mezin pêşiya te heyne. Me divê de me şolekî meztir kiriba bo wî miletê xwe û arîşet gelekî mezin e me divê te me ew xilas kiriban û ka em pêş kevin û miletê me erê wala. Yani tu heta çend radeyê tu şolê xwe razî? Xwedê pa nege. Ne gelekê. Ne. Yani te divê têş master şolekî dî. Me divê şolê master bi to bi to em berdewamî ser şolê xwe û kevîne nav xelkê xwe de arîşê tuan tiştê tuan em çareser kirin me seta nû me çû ew şolê ew şolê ew me nekî yan pêk hatineke ew hêv yan seredana hêv. Mîr no bîn bi Şingalê mişkilê mezin lê çê bi Şingalê yanî bîrnata çi bête kirin bo Şingalê baş e da arîşer Şingalê çê nebin ev xelkê me bi zebirte be yanî hikûmet çi diketin munezama çi dikin xelkê me em berî xelkê me bi zebirte Şingalê û munezamat û hikûmeta harîkariyê wan biket û xedematê tu çêket û hîmayeke diwelî hîmaya wan biket eman bi wan çê dibit. Wavet. مشكلة انه چی بده حکومت چی بکت بوان يعني بده امنيت پیدا بکن مثلا بين قالك جاران خلقي كتير كشتر كاس زانت كي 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 كشتا يعني چونا خلقيشك نبتا مطرسيك نهو بله مطرسيك امان چه نبت و امان چه نبت عالم قلق بناجر ناج هكا امان چه بس خلقي محمد يزفردش بله میر شێرزاد ئەکا بێژین نهۆ چار وەکیلێت هاتنیە دانان بۆ بژین بۆ سەر ئێزدیان میر حازم وەکو میری ئێزیان هاتە دەستنیشان کردن وەکیلێ دی شۆلێوان چییە؟ یەکێ کاروبارێت ئاینیە و یەک کاروبارێ پەیوەندیانە و یەدی کاروبارێ گەنجە. یعنی گەنجە. گەنجە. بری دەمەکە میر کامران وەغرا داوێ کرد خودێ بڕحمینێتن کو وەکی بژین وەکیلێ ئاینی بێ. ئاینی بوو. بەێ هاتانۆ کەس شوێنی هاتێ دانانە. ناتانۆ بگاوێ دانانە میری سەفەرا کردیە تا بەگدێ گەڕێ ومەجلسە ڕوحانیە و جوباتە ڕوحانیە بدێ کۆمبوونەکێکەی ئەم دێ یەکی شوان ما ئایلەوان دەست نیشان کەن. يعني هذا عائلة يعني ايكي ديش مال ميرا دي بتاو نا نا عائلة اش عائلة او ديكي اختيار كاتن مجلس جبات الروحاني يعني هو وكيل مير تشادي نعم محمد بيك وروني يعني هون دي كومبوني بتشرف كذبة انها طاون اختيار كان يعني شوف خذ بدا او دي ام بيك وروني جبات الروحاني ميرا وامين وكيل انه يعني عندك مواصفات هينكو بيجين باختيار كرنا ميري او وكيلي مواصفات شي هي يعني بدي شاب مواصفات لازم مواصفات هاي كاروباري تايني دنيا از ما شو كي او بتريكو بيك ريك ديني تشتي ديني بزانتو جواكا دينيا ما يزديا. بله بناتنو بيجين وكو وكيل ميري وضع يزديان كوفاتش دبر كوفاتش يعني في كردستان العراقي وضع وان شريت انه ديت ناتا برف خرابي بچتان باشي بچتا جبركو روج بروج خلكي مشي چتا دربي ولاتي ني بك تركدا الكامبادا ما ني بك شنا شنغاري يعني وضعك خربطيه. وضعي خربطي قلت مرة سو أو خلكي ما قالك چتا أوروبا أو بالبدري كردستان نشك ببني أو دار اقتصاد قيرانية دار الراتب هنا وعالم هو ما درب دربون وشنغارجي أكبر قريبان شنغاري وأمان بوان تشيبا عالم دي مرتحبة وخدمات تشيبانا. بل مير يا هي صندوق خيرات يا ميري أو خيرات بوكيت أنا كرن أو صندوق ميري خيرات أو جبو كانوا طالبت ما يتم طلابت ما فقيرين خلكي ما نساخوي هاي هيك محتاج بت أم هاري كاريواتي. يعني فايلك قدمت كان شو قدمت كان شي ري مثلا قدراتك شي ري قدم كتن دا او هاي عندك هاري كاري بيش. او نساخ بتقول نساخ بتوبت او تقرير طبي واتين وبدي حالاوي برني صار حالاوي ام هاري كاريواتي. بو ناجيات ابي جسد عشر رزقار بنت شيخ كنا كان. ابو ناجيات اجي ام هاري كاري ناجيات اجي. مير بيجين تقريبا بشش سال سر جينوسايد كرنا ازيان دا درباز بون اللي هطانا هجمارك مازن يا ازيان ما انتو وكمي وكيل ميري بيجين يعني هجمارك مازن دس دعجة ما يعني كامبا هول در سوريا ما يعني رسالة تشيب وحكومة هريمة بحكومة عراقية كو أوالي ديش بين رزقار كن أبد ما ينت كامبا هول در سوريا قال لك ما ينت موسى مثلا از دي أبد هالشين دس دعجة يتماين يعني هشتا نزيك 3000 كثير ماين. الله سلام ابو حكومتي وحمد ولا تمد او ديك خوش كما دست داعش زمان بقال مد تاريخ ابو بكر ابو جدي سر بس كمل كمان جي الرزقار كان. û bînin nav malê wan da. Belê gelek cara gazinda dikin ev naciyat gazinda dikin ku tiştek bo wan nayête kirin yanî boçî îro tiştek bo wan kesan ew ê ji destê DAIŞ rizgar bûn tiştek nayête kirin. Belê bes wek kes sindoqa Amerîka harîkarî wayê bes bê wekî hikûmetê ji icraatê wan hikûmetê ew hikûmetê ji harîkarî wan kirî dikin. Hema no berî berî zibaka min muwafaqa wa înaya 15 naciyata min bi ratib kî resmî her hê disîne. Ev موافقة شكرك شيء يعني ها؟ موافقة شكرين حكومته حكومة كردستان يا عراق لا السليمانية سليمانية أه باش تنقري عندك بينغا كديش بابي يعني عندك كديش زيادة كان بلي إن شاء الله بلي أما البري أو كديش تشكين چندك كديش تشكين ماشي مير هكا بيجين بيباتا تاليت الشكتا هبتن بيجي بوما بۆ خۆ بۆ ملەتێ ما چی هەیە پەیڤا تالی ئاخنا تالی هەکات شتێک هەبت بێژی؟ والله پەیڤا منە تالی هەمە هەر ئەڤەیە و مەمنونم خێر هاتنەوە تکەم سەرچاوە و بەێ دەست خۆش بۆ وەکیلێ میرێ زیان شێرزاد فاڕۆق بات کو ئیرۆکە مێبانێ بەڕانست و نامرازا بووی گەلک سپاس بۆتە. گەلە بۆ خێرات سەرچاوە. بەێ بینەرێ ژار هێرکەماتێ دمایا بێ خەلەکەش بەرنامەی سونامرازە هەتا خەلەکەکە دی مێبانەکە دیر بن چاودێری یاخودێ بن. Esmani.